No khlum ha, hello, ang noni hanao, singer Anjali Reang, bo buskang phainai, salskuh bai salchi February, bosi saise ni kholpheh broima wo, Anando Bazar wo, General Conference YBA program tongnai, ar bak ye chini joto Bru bongso jati rao no ang kaba wo, nrao abo sal wo, nrao joto phailai di, hing khe aro tre sanaima bo tongnai, rchahlaima bo tongnai, tre pho gbangma singer rao phainai, nrao joto aro wo, nrao participate, nrao performance rao joto nrao kaham kaham nuhmai nai, khe ar bak ye nrao joto phailai sra di. Khakchang ha bari khe. Bo Bru News wo je nai tongnai joto takhu rao no sari kaham. Akhe bo Bru News ni channel dei khe chung sakhlai mchungmo khe bo se buskang 9 tarik, akhe bale 10 tarik February saskuhma bai sachima wo chini Anando Bazar New Motor Stand aro zaga wo CAC YBA General Conference cum 25th Silver Jubilee chini program birat panda ktor ong nai. Bo panda wo joto hamsuh ha kona tongnai chini bongso kaham, sormoih kaham, Bru takhu rao, himba chini panji khuiphi pho no, tre be panji phoro wo chini panda wo phaimai ou. Khe hingmo le chini Bru takhu tongnai rao hamsuh ha kona tong pho, bo chini General Conference no mchang ri yag nai, naithao ri yag nai panda wo, bo Bru News Channel ni madhyome yo chung joto no sakhlai ou, joto phainai hing ye khaphang khakchangmo bai khe ye, Anando Bazar region bai khe ye joto no kaba ou, khakchang ha.